certificate yenga yokoraki ya lands the department ya lands and registrations of persons. Alafu ka kodere boyiko chief yereka ori keri rube digo tebanga ki ni maite nyagusira abwata bakungu batato abana 18 bana 18 omongino yo mumutangani erinde kotie maigo twara opportunity yo wasesi na kiko chikobaka ki obolemo omukungu monene abwato omwana oyomo yo kabera abana batatu oyo moke abwata bana kianda bono koti onye oyo naba Canada igakorangeri ure chief gakwanga succession nabego chaka ataiyo inubono mokode emogo sarasa mokoranga mwamurangi evidence aki ntwamurangeri chief digeni namba yae mwakere onye tiko twara namba gente kebeke noane kebeke WhatsApp kebeke noane gaseti beke advertisement ya segase gaseti ay nyagete ukale Canada kwa range rigure chief era location gete oje to kole succession bono lego tabanga gaseti ye Daily Nation was a standard was a star na bwate da wonete ko ikira vote ko daki emo ikere onye kaka Canada ne taiteri aye eyo taito gushi hotel taito ene katasi abwate inubono genda se chief nyora death certificate nyora death certificate genda se chief nyora di rube genda so muwakili ino analify taiteri abwate iki documents chinya chibe issued mocha kama ngana succession ngubuya na ende ekoti enyene etebenga ki ina ki estate ye ekoba distributed ekiagera will yare ngororo ore binte bini na kiyango nchikara ororo nini nyakundi ngote byo mu gusyo minto ando se soke bwaterete ebyo koti terikore bintu mne ebyo eyo egorokunga egente gya kolekanite isane legality oine egetukere illegal mamincha na machiko a Kenya ote wesimu muroyo atakeri kubwatwa supposed to be arrested ene gisa family kana mongete to chinsa disa to chon mambia to kwanere goro ya kopia app ne rega ya kopia nyabraka asense moya kopia barengerere barenga kibako gokonya ayo monyene wenyorere bintu byasenchire ndongi download app ya kopia kurase Play Store asisimia ya koboko obeke oda yao oda chibwike yani gochibwate chiofa chia bene ehokine chiofa chia kopia asenchira bene kire wiki kubambana na hali ya yanko ngoyo bogima bintu bitakere kwaro bake nicho ba chorobire wetera ase app ya kopia ase app okane gobwata maguri aro ali abene igo baka okobera into byao mpaka bulisa bwesole wetera asomo agent yo oleanga naye app yega ya kopia nige kubeka ambogima koba asenjiro bororo asensemo ayibune agent na kibintu bigokorekana omoka zaidi na kopia yani tenenka zaidi wetera se kopia ayibuna agent kopia koranche kabo agent umuya tebia customers bao bonsi ba kopia batumeke app yega ya kopia linde naye bwego okewetera se commission nyingi customers bao baliambata anya gutumeka app ya kopia bakobeka order yabo wetera ase order ya litangani ya shilingi 500 na wetane ya ase app ya kopia niko konyora 250 app asa gutumeka order wetera ase app okay asa konyora na bwo nonyora 30 shilingi cia extra buna botambe as customer babo bali bagutumeka app yega kubeka chioda cyabo ya kabere ya gatatu ya kane le chonsi chibe ya 500 na gwetania wano kanyeka nigo kwenda konyora commission yao nonye customer yao gekobeka order yaye wetera as app to basikoganya eresa customers bao ba download app ya kopia lero na boigo banyara ko bakwegokia kopia maisha rahisi Via kabisa jideka nemerongo 32 goro yechinse satu chabona mambia tugende to sangana Wakili Ronald Kambi goro yamangana yamalimo na boygo ebintu bigenderete aschingongo au chinse jideka merongo 32 aschinse satu chamambia Negesa FM enguba ya mwana gitinge Negesa FM enguba ya mwana gitinge Nairobi 103.2 Usi 94.9
101.6 FM. Ubuno bosemia bwo bumenyo buya bunabokoletwa sole na Egesa FM. Asensemo ya kabiri omotegereri y'uburoire bwa prostate cancer rero nigo tugucha kuligereria nga naki oranyale kwene kyabuna n'uburoire bwa prostate cancer aiga nindiro munyagitari Sara Mukeira kurwa Oasis Doctors Plaza Meakisi woche watokonya sukuligereria uburoire oboiga kwanyorire bono ukachandike taye bono no motegereri one kwanyore butko kerukaraire ukonya goitera gokonyora kunya goitera mache lioka ngo iguru itera mache lakini wasinyi kuja itera mache ayekera soka gago samba usegerukara korigende bwanchari bwago no mwanchiogo kwanyora bono nga okale ko igubororo gosokale gosokia ebinte bitwate abigosoka bibwate amanyinga gosamacha ugagosoka kabwata amanyinga ngakyo korumanye nga yeyen cancer gosetali cancer singe twate na bakonyora abande prostate yenere nene rakinte bwate cancer na abande na bakonyora gere nene rakini gebwate cancer bono ntubu na inyagitari ya Oasis Doctors Plaza toko te umwancho kero kwanyare konyora gombe no bwate imanyererie ebiga ninchugo cha sinyagitari ito egera tunyare ko batoko ko roboringo ribo isaine egera tunyare ko tebio nyen cancer yega twate bonye ni prostate yanyare ko bage ko bene ni tabugati cancer amalio go tobugata se pharmacy ita sobonge akonyara ko bago konyu egera nyare ko baga ko konya e prostate yege nyare ko bakego kegero tyo nyare ko banaye ko wenju yo mu bwa buna abantu bande nande onya bone prostate yabeire nene kwa iro amalio ga yega taranyara ko baga ko yekeya na arontu bwata banyagitali basomerete banyara nyare ko baga ba uko yerusia ogendere no bugima bwago bwa kawaida bora nyare ko bago kombolia karo kwa rusiwe prostate yega na bogo tigarabia nando nyare ko bago kugenderera na gukora ubwanchani bwawo no musubatyo kero kwa rusi bwago se gwatware prostate yere benene liero ritara rusi wana liora nyare ko bakoko twaro muchando lakini kiyabwe niwe oyima bwago bokugenderera buna kawaida na kunyara ko bakumenya gose yene ne cancer ye prostate wona to kunyara ko bakucha sinyagitali ya itondo bwate laboratory nere bwate kerege nto na banyagitali baroro banyara ko bakaho kurusi buna manyinga na bokurusi wa manyinga agenda pimu asa manyinga yakera gupimo to yorokanga PSA kidege to korokanga prostate specific antigens ekonyara ko bakego test yebinte bya prostate ya saba sacha bone kero ya nyare ko bagego pimo na bekonyara ko bagoteba yen cancer go setari cancer ine prostate cancer nenyare ko rwaliwa na koera tara rusuwa manyinga abo munyagitari tara bakonyara ga kolingo ya turua magokaye na ndege ntokenda bakonyara ko bakogwa kwebicha eyutokoroka ya ultrasound na bakonyara ko bakogwa kwebicha yiga enyare ko bageko ligererigwe na bera korokinge prostate yiga yabeire nene na ndegere netagete oboringolia bwa guchime mono nakyo montara akonywe ekera tokire no borero buiga bwa prostate cancer asenya gitali itabanyagitali matokotebrie barora basomerete muchando yo bwe prostate cancer na ndigo bakonyara ko bagokonya ekaro kwanyare kandire nga no rwalete nigoro ya prostate yiga okonyara ko bago koiwa maliogo ayo konyara komera egera ke ye prostate yiga onye ekero onye tarake ya onye prostate ya bwate cancer amaliogo yiga gabati chemical chinguru chikonyara ko ba chigo samba chi cancer chiri chi cell chiri chiregalia se prostate egento kende na bakole ruwa egento tokoroka radiotherapy no kugenda gusambererikwa nestima ekero mete estima ge gwata chinguru gete chiri cheigoro na bachikonyara ko bachigo samba chi cell chiri chiregali chirwale te chibwate cancer yiga chinyare ko ba chigo kwa gose chikoera twatebere na bokonyara komera maliogo na bogo sambereriwa e prostate yiga na bekonyara ko bage korusiwo egento tokoroka surgery kikwamera maliogo chikemiko chiri chigo yita kigwa sambereriwa system chiri chiko yesamba chiakwa nande bono nayo na bokonyara ko bana ande ko gotebanga ya tigerusigu na roki ya rosigu na bana ro kunyara ko bago kubwena obasemi bwago chaso motegereri mboro byo boigoro yo borairo boiga kero gwatoka ko bwate cancer ye prostate uyitari yo moyo gugima ena abaginko batebinga na umara nyara ko bamokombolia nga kibono na rusigwe prostate ganche nimbwato mwanchi nyomba nga kinko nyara ko baginko mokora gikwa rusigwe prostate gekero yibwate kerwalete iga na libono bono gwakonye kasenge ncholie rwalete tori kunyara ko iguno negetendo keriyo gekole o konyara ko banga bono ukali ko igubororo amachande kwanyora tarasoka gagusambite tobwate hamu takine kero wachinye kitali kwanyara ko bago korwaliwa yarusiwa gose kwaegwa maliogo yakeya ekitendo kekiage ko endera ko ba yani kawaida buna mwalenge bya nande kwa endera ko ba ko wenjoy obugima bwawo bwa kawaida oyo Sara Mukeira korwa Oasis Doctors Plaza Meakisi olinge otomanya igoro yoborire bwa prostate cancer buno basemye bwo bumenyo buya buna bwaletwa sole na Egesa FM ireke merongete na isano na iberegoro yechinsa isato chiamambia by the way mungina getena 9 years ago miaka kianda ya etire litukune eli arero mwebirane nango lete suti eli tangane
Suti nereye. Isi suti. Isi suti. Nero gorete. Suti ne una wakili abegete. Nerigaze wakili abegete. Today is a wedding anniversary. Ya. Umu Hebrew. Kai, serious. Happy anniversary. Ndoje 9 years. 9 years ago. Abonombi. Tulikuwa tunakula keki siku kama leo na mchele. Na intuo manyete buna bagina tu ajeto kaidiriata. Ya togogete sana. Reka nimerongete na isanda isetegere chise setu chabona mambia bia mno kimasa kwenda kusangama na into bado ndo na chiba sambura chia wetera serembesha maisha to tafadhali na tiketi yao chidu sine miyemo wetera sepebi namba ere 667711 area account ne lietegesa amount ne siringi miyemo ndoto tiko tigali besa no ne siringi iga igo nonye mangana ya kagendere tebuja guika mugendere kugura ticket chino egere ebese yaye gocha nonye togenderete lakini nyakundi gento kire ngakie kenyorio bantu mbarika weekend bali nyakundi lakini iranire na years umanyete myaka ye kianda mugambe toekende batanya kwarana abantu bamenyete biya iyo muna tu akire tororo raramnere biya nokogokyo konene ekera abantu bakomenya myaka kianda baigwana ine batanya kwarana akire tororo tugasaba tugatua matama ya agerire bone myaka kianda and we are moving umugambi tubange umugambi uminto no turamba tatuturi okay amate sa mata alivajiri nsa wetera ase copy ya mwanje botekera nibo na bokobeke oda yao ase app obu yamburi ngano bwali mburi nga app yeganige bwate chofa chire chiabene chofa chire ase copy app togo chinyora andonsi download app yao ya copy edinde rwonyore chofa chingia wiki the beauty na copy app ni linga ni gokorore kala yegento tagete kwarora size kwarora ligori kwarora pake kala yani igore sorted egoki ni chofa chiabene cha copy wetera ase app yoka edinde rioto pambane na hali yegen kongu yobogima ni goto bagwe kibinto byabo ase ore ase agent ya copy ore anganaye ayibune agent boy goto twara waswasi customer yao ya copy uliotanya kutumeke app rero igamotenga kibeke oda gwetera se app because bado konyorore commission osomo gwekano app oda yeli tangani ya customer yao ya copy eli yakobeka gwetera se app oda tangani ya 500 and above nige kwa 250 shillings ase ofi ye pado konyorore 30 shillings chao extra ka kubeka chioda chiabu na kwenda kubeka ya kabere ya gatatu ya kane chonsi chibe cha 500 na bado okonyora oda ose commission yao so relax ogendera konyora commission yao asenchira erengororo boye kosogo segetanga customers baba beke oda yabo gwetera ase app ya copy kiagra chiofe chiganigo chire ase app yoka download app ya copy rero indeliwega credit account chingia copy maisha raisi. Wakili, another good question, an interesting question here. Kuruase motegarito. Question. Omongi no tigure no magaka. Yes. Tigure mongi no tigure ya mubuyeka. Kibusi ba gotanga kerumungi na chiru nyomba. Mongi no magaka yo sirire, mongi no moke, mwana no yo matigerwa. Asenkeria mongi no nyolere magaka onde, banyolera bana bande na babiri. Abande nyuma yo mugaka gusira abarabuo mbabwato bene bwo konyora uboremu ekerengo na abana baonya gusira nyakundi akero okorigereria iga nyagusira nigatige to mwana yomo umongino yo muburaka ochire onyorirwe iriro no mugakonde ekero nyagusira omwana atigete noyomo gose babiri amendire baikire bane gose baikire bane bone ge toke korekana igane keringa aba bande bacha mbabwate ise omwana oyo tigarete na bwate powers cyoko ira bugonzi nakina abatebi nga oikopurufu nga nyagusira nko go support ari gatara koraki atarazira ekero ale moyo
inkware ngororo umuntu ari go support nimo no mwana oyoye kwaro jiza machine ko turu twakora DNA ngo tabona ki DNA digange korwe na nyagusira torore ngusinga there is a link between the two bona bana bambogatise oyo tigarete nere ubwate amanyinga yo mugakori osirete bono ekero kire namna iyo oikopurufunga kwa nyagusira ekera tarasira kogo support ya renge lichiko dialogue of Succession Act erigotebanga onye go target over supported oika o supporting ko bakware supported na yagusira onye togo proof voigo oikorenga ki amanyinga narororo na gieko wera bantu bakora di NA asamangana mnaya bona aba babwateise barase ise abatere unless umwana uri otigarita koreki anje bweka taba first kuba malimo. Okay. Yes. Ekundo Wakili is having a good discussion and knowledge of the law, but he's running away from the reality that is on the ground, mostly here in Kisi. Despite the subdivision can be done on the number of children the deceased had, what if already Muzee had the subdivision was done when alive, boundaries were already set? So does it mean that we need to do it again or continue with succession and do subdivision of the title deed? Ena batebi nyakundi ekero mugaka akole succession akira atire chimbebe akolire tabadari umugusionde bwensi ontegerete tigako kwata igo otiere igabwo agukene nkeyo gwakolire yenda mutwe like will na kina gote binya nyakundi there is something very important here like will yo tenga ki na atire nabona ataiga chimbebe oyonyorire iga lakini onye watete nyakundi iga wachire watire wirite iyo tuchediko process title nyakundi estate yebone nganga egwakwa kwa yetiga ebe land na according to the law of succession na kiri jiko ligoteba jiko ligoteba nga ekero kwa kule onye tutigeti will erikoba run according to the law of succession egoteba nga abana abonsi pi baterwe oboremo in an equal way ebo moiseke ebo momura bono nakingote yabagusi tafadhali like will amagania una kiare otengo momuroyo na moire bolibonganiga oyo na moire bolibonganiga naende kero gwachira ke gwatire chimbebe lete surveyor ata mutation beke bikongo beke demarcations genda ahead Rosia chi title deed kero mwana moyo title deed kore moyo onye togo ikagwo tafadhali Rosia will andika hiyo maneno yako kwa kitabu as an evidence nga ilikuwa nataka namna hii otherwise ukikufa hiyo ilikuwa ni hot hair ulikuwa unafanya kazi bure. Okay, 0724256504 what's 0733332236 alegesa. Hello. Yes sir. Habari ya studio? Mbia doromwaka. Hello. Yes, mbia tore mtoko kwa muire nga jote tokora. Hapo ni EGSFM. Bono. Mwema from Kibirigo. Mwema. Na ko bodi na ki? Yes. Ama swali mbate ara tatuiga number 1. Yes. The validity of the agreement ndiye gocha era because wagora no mugondo wakore wa process ile title deed lakini unfortunately gati kwa gorete abana mbarengo bakinire babe abantu abanene batakire kuguruza mugondo lakini no bwate title batebe nakara kwa gorete mugondo oyo mbarengo bona nataka kumanya agreement yeto ja twaro ndiriye gwezi baya neka kwa rozile title kutene ile fight bwana ngapi hizo ile ya kabere wakili kwa wale mugondo unfortunately mugondo no bwate kari kwa hotel green kwa kana mtu yo honorable leo ni fadi ona wakili kwa kode development ya mugondo yo. Let me ask you ina yes ngakyo monto arabe valid ona yobor mu bwe serikali. Hello. Okay, gendera. Kwa kile tumbana kwa kile. Wa mondo chire ono si sosene teto yo mo ka kim kontu kwa serikali. Ato kama ni yo lonte yo sombe bai kiloni.
au wajibu wao ni innocent umuntu ngakire cyane bodo mwairo bakagiteto cyero mwaka kore development aso mugondo nandi ndamagiro mando mugondo yo umuntu tarengo mwanyene ndikutahurira kuti nebintu byo mwakorero inu nabaguri nubone ko bakombese dibese deni. Okay, but I think liswali ochire. I think liswali yakabere, how do you make your valid ona yomo wa serikali? Nyakundi na kwanete last week da namna hii omaete ntobwate kiregistra ebibengi bikogenda byaro title deeds procedure yo nagotebya etayo inabatebya last week na ki obul mu bweserekali na ki okorigereria obul mu bweserekali nyene serekali yakoni woika chi minutes chibolanga ki board of directors ya serekali area oya Portland mbagite bagaisaransa bagayetinga ki ngoni turobulemo minutes jiria chigene chibe kwa se file ya lands lands onye bore na Portland area mogende Nairobi iga ase file area ya Portland chibe kume ponenge tokere iga Nyakundi egento kyarenga sobor mu bweserekali no korigereria irregularity ncharenga rokuru mo chakano o muntu naro chita karigere registra na kire registra chita kari akaruebesa corruption etaiteka ekaba issued etaiteye etari etaitendonge bono na kinaba tebere tiga kora transaction siechi no mu wakili ochete skuru omo wakili ochete skuru onye wachire ase obisiane omo wakili Ronald Kambi nigo konge copy etaiteria okay imanye kogenda baka lands inchomo nyene tinigo tomonde Nyakundi indorenga ki etaiteye oyabwato konyo boremo nendongere nende maikoburiga procedure yonsi p ya bete forward ekere taite ko ba issued stamp duty ne akanire transfer fees ne akanire onye ne baba kwende ya serikali serikali tubate national government ko se county government onye ne county government chimini tinchiro rocha jete county assembly chikateba ngebo mu county government bo niwe onye ne national government chimini tinchiro rochi ko tebanga ki from the board of directors obole mo bo niwe onye ne county assembly chimini tinchia jeta se senate chikaba debated onye ne gas na kinaba tebere last week ekero ko robole tiga ko tumia shortcut genda kora a transaction no mu wakili ochete skuru ko mu advocate okore a transaction no mu wakili ochete skuru na batata ki mokori nga mu wakili maboko mo check online okwate practice certificate mu wakili akora osedi agreement omwakarete buya emanye ko bange transaction ni yare ngenara erembe bona ye omuntu kukwate sadi no mu wakili omotebi na arosiri de kagorobole mu chibesech nkagenda na arosiri nyumba chibesa ngechi marisiti obegete file omo wakili oyo no mo wakili ore faridi omo wakili oyo jete skuru agasoma omo wakili ya kuwakada chibesa chonsi lakini akuni ko tabere bagusi deal amangana ya maremo no mo advocate of the High Court of Kenya or as a terror of advocates or in case of anything onyo mo wakili orosiri agreement yakuri na mata iga okiri mata iga ruai onyo mo wakili na orosiri agreement emaiko takojora ngo bole mo bumpu achete bakatware problem omo wakili onero compensate omonto oyo ogende Portland onye kwagole tobole mo mo wakili ochete skuru obate practice certificate nero su for negligence yenga mu monya gitari ochiete obalire omubere bobe bono monto oyo okure bono omwakili akopiga musasa akojide taite ngane valid procedure chose chabe forward obo wakili kama n'ubo mu bwa serikali bwarenge omwakili ochiete skuru tiago tumia chikwaka tiago pech kwaka agreement egesa yes ni mbadali swali ya nanko boli yonjo janyani ko sukunana George nyane boli ngoli swali yao swali enko boli na inchi ya ka gele kero monta ko nyo bole mo ika ko ni aba mabongo mo sai na bale muna familia abere kero monta ko ni bole ma ko ni muna monto ko ira na ene ritoke jiro usenko ni ale neki sababu halo toko huete of course que no con el murazo muy bueno sababu so conoce egesa Nyakundi egesa
Tata bole maswali aberega ndi toira ndio to korera. Egasa Nyakundi Wakili numu Wakili. Bia mama. Onje Beatrice. Yes Beatrice. Nare kuboriga ndu agore to bore ma bune group ya ne dende to agore ta banta bangera kini utwa ko gure bantu be family. Yes. Ponya na bara bara so kitai to tijabo. Bona to kati to kabeka na 20 piamo. Ere ngo se so koro to kama konye beka so muga ko yo muga ko konye sukure ya kure. To konye beka se sukure ibone kama go to bagera 20 pi paka bagori paka bara bua banyene. Okay. Bona tima ito ngiene kiora koronyi manena. Ndu aturende chita itaro go tatigane libono usiku manyengi yanereri. Na ndu atabete kubuna tigrini card, wasene tigrini card. Wasene tisaj. Ngatiro mo save ya 1000 and then 1000 green card go take green kuma yabunu bule mo busembi yabore osikia. Paka bono igatanya ko kwenye ndetera almost 3 months. Bona tenda ko bori inue emwe abagere tue inupaka inu abagori moka ewe taito kurwari ese iri ngina. Bona 20 bona tu asokede sumu hata yo mutri kine se sokoro ya renge. Kwa kwenye tara bagera bantu bae. Bona nentu abagori kera bana tu abegeta mu 20 bitu kabeka Kenya gasete to asoke ka tu asoke bona to kakodre 20 bibuna abanta ube familia ya. Bona abagori paka abagori moka we kwamba bune family. Bona to kabagero bona buna abane be familia yo. Okay. Bona green card ye wasine green card wasine search na tigede survey anyo mu survey ne ronde bituna. Na bongo kwa chekeringa mutigere 1000 yan chekeri. Tara nyenga. Ekere mutigere to ne safe wasina na vera nyore ya kodre bintu binde ndamai. Okay. I think Doboko nere yabere so that we just sana. Nyakundi tegera naro ruroro ogonde validity of the agreement. Ngaki validity of the agreement. Kwa kente agreement. How long is valid? How long is valid? Naenda kaenda ahead agarosie title deed. Ekero bwate title deed. Ni eyo igore absolute owner. Ondeta yo wente gukirira bode mu bwao. Naye ondeta yo onyo muntu kagukirira bode mu bwao oyo ni ga wente ko bwatwa asamache bagosa criminal akuguna trespass. Nabako wenda se police station orike EOB otebenga omuntu nalo kago trespass bone agreement ngeye ne title ngeye i ombwa nengo trespass yare abwatwe. Na ine nabako genda court ya civil injunction yebe issued na OCS orange atabiunga ki OCS enforce agreement ode muntu itarorekana ko muntu yo ingaki agreement yakuba valid agreement ikote yabagusi ekera process rwacha getobolemo kurwacha gete search oche agreement oche transfer oche korosi kwa kana stamp duty oche go wakana ge doko kunga transfer fees everything beyond p every valid bibeke file Nakingote yaba kusi ligie file bibwatige kabikoera bibwatika ni kogenda kwagachia ekiagere process nere ko forwarding aki etaito didi na kwa nyorete agreement nero stamp duty nero ngwache toka transfer form nero transfer fees ne akanire bone bintebi agreement ye ko valid mirere nyebeke file. Okay. Nina batetera tuwika kwa nango sirere. Gende ebengi nebwate powers choko gacha documents chao at a small fees. Again togenda siri swali yakabere. Yes. Umuntu nara yaba kwa na korokunga diswali ngeno yo kuboli goro ya ba etwe title did baba gret kuro se title yemo no anye paka bagoli bonsi. Yes, it is possible in law. Kiagera ekero mochiwa kulikariru beriri na batebia kulikariru kuna liabilities. Ase estate yo liabilities kiroro. Bote bana bagoli mbaro kote bagolire babe indicated yaseri aseri beriri chief. Na boba ko ba issued the title deed. Ekero babe succession no mate yakole twai. Okay. Lakini abagoli amba bege to aseri rube na they are part of the estate ekiagera mbaka de chibesa ojase estate na bana bonsi pi oneta yokoraki oneta yoko complain teba ngumwana yo mona onetie abanda katika abanda siko muna togo gesiko muntu dakale Canada akakorte bitaga korete abana previous bonsi pi abangina batikara abana bonsi batikara ba na ubago sign agreement na ubago sign document chance bono onye title ya bere issued onye title did ya bere issued na kwa na about the green card nga katika musave yacho ko machekeri
a green card nero. So you go title Zimbabwe Jones they are okay. Title deed si onye succession ya chiete gakorwa mba bete ni included kero monta akagenda kotini maita kera section ya konko na mura kotini mwabulunga neke maine nere boigo mwanchirane onye mwanchirane te title deed cha ite kaba issued na ende kera bere issued nyakundi egentokera kwa na ku green card green card kero bole mubu bwate card gete ekoroki history obole mubo green card njiko bayibere na kibwa chagete kale ingorengoro resokore bugacha segocha gocha bugacha gocha inkorokire history paka yaro na who is the current owner pone green card ye na motebinga onyoete surveyor chibesa 1000 onye tara koragasi na bakogenda amu reporting na koete na koete chibesa turan koragasi basabamba bwate body yabo each surveyors na bakogenda mu report yororo na indi na batebikire gento bagokora mwakorege se gento yoko na M-Pesa bono yo na bagokora search na bakonyole green card yende tigagendo je survey ya more down na bakogenda lands na enda na nero monyene pati no nero monyene na bakogenda ligerube ngangange green card yaso uri mubwa bwane na enda be issued ne green card usagotume gose onto main 07 Osenjo Domencho Wakili Ronald Kambi ndo chichisa cherere ga ke topic ile very interesting nakuri tigate beiga na tabana amare maire gusi abana mwari gwanja musome seminare monga nero ogokorege ndo yokurukunga nero kyumbu ogotama mabata koera nero mwando umwiburi aratigero mwana na ende enare gotebanga namba yane 0723 071443 0723071443 na utoko kolega siamo na inda bana ba code ba sekire gisukuru na kuni je nareko batebiga aba muri abali bagucyesa na bana besukuru manya igento ntabatebia 15 years ogosibwa tiagucyesa no mwana bwesukuru below 18 years mutigasome Salo imechelewa na landlord